ድረቲዩብ ሚዲያ በዛሬው የማለዳ የዜና ወጃው Human Rights Watch የኢትዮጵያ መንግስት ባስቸኳይ ጊዜ አዋጁ መሰረት ቢያንስ 1600 ሰው ማሰሩን አስታወቀ። የዞኑ ኮማንድ ፖስት በሁከት ኃይሎች የተዘረፉ 833 ከብቶች መመለሳቸውን አስታወቀ። አትሌት አልማዝ አያናና ሰላዲን ሰይድ የውቅና ሽልማት ተበረከተላቸው። የፐርሙዳን ትሪያንግል ሚስጥር እንደደረሱበት ተመራማሪዎች ገለጹና በአሜሪካ አንዲት ጻል ልጅ ሁለት ጊዜ እንድትወለድ መደረጉ ተሰማ የሚሉትና በይትወሪዎች የምንቃኛቸው ይሆናል። በቅድሚያ Human Rights Watch የኢትዮጵያ መንግስት ባስቸኳይ ጊዜ አዋጁ መሰረት ቢያንስ 1600 ሰው ማሰሩን አስታውቋል። የአሜሪካ ድምጽ ትላንት ማምሻውን እንደዘገበው ከሆነ በኢትዮጵያ ካለፈው መስከረም 28 ጀምሮ ስራ ላይ እንዲውል የታወጀው ያስቸኳይ ጊዜ አዋጁ ትኩረት በመንግስት ላይ ተቃውሞ ያላቸውና ትችት የሚያቀርቡትን ለማፈን ነው የሚሉ አገሪቱ ውስጥ የሚወጡ ዘገባዎች እየጠቆሙ ነው ብሏል። ያዋጁ ሐሳብ ተቃዋሚዎች ሳይሆኑ አይቀሩም የሚባሉ ተጠርጣሪዎችንም መሆኑንም ዘገባዎች ይናገራሉ። የኢትዮጵያ መንግስት ወሮበሎች ወይም ቀንደኛ መሪዎች ያላቸውን ከ1000 በላይ ሰዎችን ማሰሩን ከገዢው ፓርቲ ጋር ቁርኝት እንዳለው የሚነገረው የዜና አውታር ፋና ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬት ዘግቧል ብሏል። በፋና ዘገባ መሰረት የታሰሩ ሰዎች ቁጥር 1175 ነው ይላል። በአማራ ክልል 93 ኢትዮጵያውያን የታሰሩበት ሰሜን ጎንደር፣ በኦሮሚያ ክልል ውስጥ የሚገኙት 110 ኢትዮጵያውያን የታሰሩበት ቀለም ወረዳ፣ 302 ኢትዮጵያውያን የታሰሩበት ጉጂ፣ 670 ኢትዮጵያውያን የታሰሩበት ምዕራብ አርሲ ከፍተኛ ተቃውሞ የሚካሄድባቸው አካባቢዎች መሆናቸው ይታወቃል። በሌላ በኩል ደግሞ የሰብአዊ መብቶች ተሟጋች Human Rights Watch ባወጣው መግለጫ የኢትዮጵያ ባለስልጣናት ባስቸኳይ ጊዜ አዋጁ መሰረት ቢያንስ 1600 ሰው ማሰራቸውን አስታውቋል። አዋጁ ተቃውሞ ከተጀመረበት ከአንድ አመት በፊት አንስቶ መንግስት ሲያካሄድ የነበረውን ተግባር በይፋ የተፈቀደ ሳያደርገው አልቀረም ብሏል Human Rights Watch። የዘገባው ምንጭ የአሜሪካ ድምጽ ነው። በሁከትና በጥብጥ ኃይሎች ከኤልፎራ አግሮ ኢንዱስትሪ ድርጅት የኮሪፍቱ ዴይሪ ፋርም ፕሮጀክት ተዘርፈው የነበሩ 833 የምርምር ከብቶች በህዝቡና በጸጥታ ኃይሎች ትብብር መመለሳቸውን የምስራቅ ሸዋ ዞን ኮማንድ ፖስት አስታውቋል። በዝርፊያው ተሳትፈዋል ተብለው የተጠረጠሩ 10 ሰዎች በቁጥጥር ስር ውለው ጉዳያቸው እየተጣራ መሆኑም ተመልክቷል። የዞኑ የኮማንድ ፖስት ሰብሳቢ አቶ ግርማ ኃይሉ ለኢዚያ እንደገለጹት መስከረም 24ና 25 ቀን 2009 ዓ.ም ከፕሮጀክቱ ከተዘረፉ 891 እንስሳት መካከል በህብረተሰቡና በጸጥታ ኃይሎች ክትትል 833ቱ ለባለንብረቱ ድርጅት ተመልሰዋል። ቀሪዎቹን ለማስመለስም ክትትሉ ተጠናክሮ መቀጠሉን ገልጸው በዝርፊያው ላይ ተሳትፈዋል ተብሎ የተጠረጠሩ 10 ሰዎች በቁጥጥር ስር ውለው ጉዳያቸው እየተጣራ መሆኑን ተናግረዋል። የኩሪፍቱ ዴይሪ ፋርም ፕሮጀክት ኃላፊ ዶክተር ሄኖክ ዋጋዬ የተዘረፉት የፕሮጀክቱን እንስሳት ለማስመለስ የተደረገውን ጥረትና የተገኘው ውጤት በማድነቅ በድርጅቱና በመላው ሰራተኛ ስም ምስጋና አቀርበዋል። ተዘርፈው ከነበሩትና በአካባቢው ህብረተሰብና በጸጥታ ኃይሎች ጥረት ከተመለሱት እንስሳት መካከል የወተት ላሞች፣ ጊደሮች፣ ወይፈኖችና ጥጆች እንደሚገኙባቸው ኃላፊው አስረድተዋል ሲል ኢዚያ ዘግቧል። በአትሌቲክስና በእግር ኳስ ስፖርቶች የኢትዮጵያን ስም በዓለም አቀፍ መድረክ ላስጠሩት አትሌት አልማዝ አያናና ሰላዲን ሰይድ የቤንሻንጉል ጉሙዝ ክልላዊ መንግስት የውቅና ሽልማት ሰጥቷል። የሽልማት ስነ ስርዓቱ ትናንት ምሽት በአሶሳ ከተማ በተካሄደበት ወቅት የክልሉ ስፖርት ቢሮ የህዝብ ግንኙነት ባለሙያ አቶ ትዕዛዙ ታዬ እንዳሉት የሽልማቱ ዓላማ ስፖርተኞቹ አገሪቱን ወክለው በተለያዩ ዓለም አቀፍ የስፖርት መድረኮች ላይ ላስገኙት አኩሪ ውጤት በክልሉ መንግስት እውቅናና ምስጋና መስጠት ነው። አቶ ትዕዛዙ እንዳሉት አትሌት አልማዝ አያና ላበረከተችው አስተዋጽኦ 26 ግራም የሚመዝን የወርቅ የአንገት ሀብልና የጆሮ ጉትጃ፣ ሰላዲን ሰይድም 26 ግራም የሚመዝን የወርቅ አንገት ሀብልና የጣት ቀለበት ከክልሉ መንግስት ተበርክቶላቸዋል። ለአትሌት አልማዝ አያናና ለቀድሞው የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ዋሊያዎቹ አጥቂ ሰላዲን ሰይድ ሽልማቱን ያበረከቱት የክልሉ ርዕሰ መስተዳድር አቶ
Shadli Hassan na lelochum kafetanya ekilu ammararoch nachaw. Athlete Almaz Ayana kashilmat buwala besatachu astayet basusa katama hizb yetederegellat liyu akababel yaltabekachu endohone na yetelaye desta endefeterellat tenagrallech. Yekadmo yewaliyawochu atki Saladin Said bebekulu tewoldo badegebet maabereseb kibir magnetu bejigu endemiyakoraw tenagrual. Shilmatu baathleticsum hona beegir kwas sportoch yebellet alemesrat techamari alafinet endetetalebben adirge endasib adirgonyal blual. Athlete Almaz Ayana beriyo olympic ba 10000 meter rucha teizo yenebaraw record bemashashal leEthiopia bichenya yework medalia masgenyetu aytawasal. Saladin Saidim Ethiopia ka 30 ametat bewala lemejemera gize betsatfechibet yeAfrika wancha tankara tfokakari endetone kaderegu yeEthiopia beheray budin techwachoch mekakkel kafetenya mina yetechawote atqi neber sil iziya zegbwal. Atlantic Ukianos Batalamdo Permuda Triangle Tablo Yamitarao Akababi Mister Bamecharasha and Dead Rasubet Yazar Futamara Marioch Astaukoal Ba Mismato Shi Kilometer Square Yokianos Kalilayetent Alelo Yi Annegagari Wahamma Kalil Batalea Yugizioch Berkata Kutreal Lachon Auroplanoch Merkaboch Yet or Jatochin Leloch Kosochin Wut Obamask Rat Dukachon at Futo La Arjinquan Wario Siders Scown Sianega Greek or Yamister Naber. Yeninem Takatulo, Tamara Marioch, Leberkata Giziat, Yagudeoman and Mister Lamftat, Sita Truko Yetau, Ahulai, Belesk and Nancy Lutanagraal. And the Tamara Mariochu, Kagara Britannia, Akrabia, Besame, Baharlai, Sidistmazan, Kersiallo, Gum, Aliam Demenamesai, Ayer Katamalakatubuala, Yapermuda Triangle, Mister Meftat Meshalachon, Yifadr Gaal. Kazim Gumwem Demenaser Degmo, Besat. And Mato Saba Mile Bekaftenya Fitnet Yemim Zagazagnifas and Demifelk Kasatellite Kataganya Mareja Lamauk Meshalachon Yinagara Lutamara Marioch Yim Arbams Chama Cafetello Safi Yabahar Moga de Mifetr Bamonu Merkabochin Yamagalbetna Auroplanochin Dugmo Wedewukianosu Yamadfek Kabek Ibalayak Amanda Lono Tamara Mariochu Regagatut Bazim Kenya Tadia Tamara Mariochu Yihin Guzuf Hail Yemiamanechon Demena Begirdufu Yayer Bomb Milsiyami out of Letal. The Permuda Triangle Tarik, Bagule, Yaminasau, and Derapana Kotatar, Bashizat Aimato Arbamist, Amist Yamerika et or Markabochina, Sostian of Sadden Auroplanoch, Debzacho met Fat Monun, Yetarik Dersanat Yausalo, Yezagabominch Daily Star Known. Ba America and it is a lich who let gize and it will let madarguta sam toal. Ligitoa, yes, it distorts and see ya lich, wustualai, et ibamefet arumakniat, bek a dot gana, canato amas and it what atadargo, et iu, bek a dot gana, kemena, to gudul latalila luit in a balamoyoj. Kaziam, weden natu amas and it melestadargo, madabenya, yezat and your gizion set charis and it will let madragachon, doctor ochias redalo, nagaru yohona undino. Nat Margaret Boehmer, Yasras Disament Wem, Yara Tor Nebs Turia Lech, Baltra Sound, Yeljuanit in Natunetal Mekatatal Teda Lech. Bazihim, Katalamada Wuchi, Layetialenager, Bemahas Anust Yalech, Hus Alay, Yitayal. Margaret Tinagara Lech, Doctor Roch, Bes Insulai, Yohona, Yetale Yenager in Melekatalo. Kazam, Waden Yameto, Yohona, Tikkilialonager, Belijachulai Tamel Katanal. Sum, Sacro, Kosai Jail, Teratoma etabale, et inaw alun tlana lech. Yihin, Rajim Semialona, Layetialenager Bemin Sabam Betgize, Bet Amna Bretanaget no Sutilim Tinagara Lech. Sacro, Kosai Jail, Teratoma, Kauldet Befit, his Anatla Yemifetter. At Ision, Bebzat, Bakarkari at Chaflaino, Yamika Sato. Doctor Daris Kas. Yichigar Addisnagar Idelem Yalusion, Kamiwaladu, Salasa Amistishis, Anata and Dulai, Yemikasat no Bloal. His Anwalich, Yara Tors and Siyalech, and the Ainet yet Imelikisai Batgen, but Amna Beresdenaget and Yalu. Andande, and the Ainet, it isitai, Liju, Ski Wallert Abbekan, Katola de Bohala, Bekadhokamena Naso Gedalan Yalut Doctoru, Gen, Kagmash Balai, Besson Sulai Chigger, Sifatru, Istoal, Bloal. And the Ainet, it, Yalla Betlej, Bemas and
ውስጥ ባለ ጊዜ ደም እንደ ልቡ እንዳያገኝ ያደርጋል። ይህ ደግሞ ልባቸው ስራ እንዳይቆም በማድረግ ልጁ ማህፀን ውስጥ እንዳለ ለሞት ይዳርገዋል ብለዋል። ለዚህም ሲባል ቀዶ ህክምናውን በማድረግ እጢውን ካስወገድን በኋላ ልጅቷ መደበኛ የዘጠኝ ወር ጊዜዋን ጨርሳ እንድትወለድ አድርገናል ነው ያሉት። የልጅቱ እናት ማርጋሬት ልጃችንን በህይወት ስለምንፈልግ ከባለቤቴ ጋር ሆነን ስለ ቀዶ ህክምናው በቀላሉ ነው የወሰንነው ብላለች። የዘገባው ምንጭ cnn.com ነው። የድሬ ቲዩብ የማለዳ ወሬዎቻችን እኒ ነበሩ። መልካም ቀን ይሁንላችሁ።